bangso oso aphan jinso meme, mekkri jangthrok apei aphan mate api aphan kachingtung kachari, bangso osomar aphan ke-o tekang rup ahem asor aphan, asomar aphan do-an ke-irik tekang bo menmen hem kevang pipedet, kachingtung kachari, mekkri meklang pachochedunji, jinso si un-e kalima kalangdon marli atum. Lasi ilitum so-arlo atum punon, sopinso atum punon, mate pinan sopo dotanglo, sopinso atum punon, piso some entanglo pulo ta, esomar nangchantanglo, esomar amahang pirthe along dotanglo, esomar chanri chanjailo pulo tangte ili kaprek ke mathadundedet nangji. Athe ili so-arloso atum punoi, sopinso atum punoi, ili arloso atum setame ining hang pulo tangte pinan bang pho therok, bang pharo, bang suri ta doreji pulote dolong tahai, mate dolongji. Lapuson thakthak si sopinso atum punon, piso kaprek en areji, van areji pusitame bang pho therok, bang kep ingkoi, bang suri, bang pharo le vanreji ta do. Sitame labangso a-osomar mate anuttin a-osomar aphan sitame api apok, apo apok ili vanpi theklang ma? Thekthelo. Athe anuttin akai along pusitame mardu a-osomar puno, ili puno, kadokave nangli puno, alangli puno, kadokave sitame epei akanghon asonthot, epo akanghon asonthot, epi apok, epo apok asonthot pirthe lo bane pakpak purdam-et sita longthai ave. Kalima kalangdon marli atum. Lasi ili so-arlo atum puno, sopinso atum puno, matha pame nangji. Jongsi pinan sopo dotanglo pulo tangte, somar chantanglo pulo tangte, somar aphan chematha nangji. Kaprek kaprek ason bang pu thekthe sita pirthe ason, pirthe alam asai le do pusitame hala bikok si esomar aphan si kechengsi chematha nangji. Pini ne pinan nephan lapuson nanglongpi thekthedet, lapuson nevanpi thekthedet, lapuson nening kehang ateng nangpachunpidundedet, tangka nangvanpi thekthedet, e maha nangvanpi thekthedet, e ason ason hala amuk, apiso aphan ke lapuson ta vanpi, hala aphan ke lapuson ta vanpi thek, hala aphan ke tangka maha ta vanpi thek-o, aser alek arup pirthe ta vanpi thek-o pusitame ephan evanpi thekthedet pusita. Lapen komane phone pen punoi, social media pen punoi, konane konane pen pusitame iliphan nangchurung, kopine nangchongthui chongthai pen ke ili ining rungdun nangne. Nehem asor nephan nanglongpi thekthedet pura ining chepaduk nangne, chepaduk-i nangne. Lapen komane nangchurung, komane nangchongthui nangchobai pen ke ining chirungdunra katdunphit nangne. Kedukji, kesungji ke esomar, bang asomar le kedukji kali, bang asomar le kesungji kali. Ili chopathevek, e-ok evi pen nangplangvet, ili chepadukvek a-osomar aphan chebi tekang lapsi ili bang along kedunji, kopusi ining ta kareng me, kopusi kedodun me, kethakdun me, kecho kejun un thekpo. Emethang e-ok cherot kangplangsi e-ok ephar chebi kangkok asonlo. Lahai asomar aphan mo nanghem asor mate nangchor kaprek arloso chevandet pusitame nang asonthot inghon thekji ma, nang asonthot akanghon pi thekji ma, thekthe. Lasi ili matha pame nangji. Ne pinan nephan lason nanglongpi thekthedet, nang-ingdatpi thekthedet, nangtelopi thekthedet, ehor nangjunpi chot, e nephan nangchok arere, nangtheng arere, ekdom kedodun masi, dodun akarjar mate dodun thekthepin, dodun un-epin, ane ong kechodun ta ne mekkri meklang pensi ne dodunvok kaiketa pusitame ili ede do, elam do, ingtur do, monit aning, monit angthin ili ta lapuson thakthaksi ehem asor ta monit. Jontu kali, jonvar kali, monit pa monit aning angthin do. Lasi chethan chepare pon pute pini kethan, pini thekpheji, chinidetji pu kali. Arnivang ta chethan ponbom, chepare ponbom nangpo. Elam do, eki do pu ili ta chepat, ili kosonsi ehem asor, echor elok kemesen nangji ma pulo tangte, ili ta elam sam do, elam thu do, elam sam pen sitame, elam thu pen sitame, elam dok pen sitame ili chepare pon nangji. Lason kehenolo, kong-er apo pusitame, ajat pusitame, esomar thekdun nangji, redun nangji pulote nanghor kejun, o aphan pusitame hor kejun sitame chepakom, chepajum mo. Ma ingdat seletpik, telo seletpik abang aphan sitame asapso ake-ong le nangvan thekthe pusitame esomar aphan nangno jai isi bak vanpira, nani hime ho, nani pini choi epak bak vanpilote esomar aning arongpikpo. Ma nang konane han epeng van, nani ingti vet vante osomar cholong pu osomar aning arong pikpo pura than pon me. Kaprek kaprek asai, kaprek kaprek amo pen, kaprek kaprek alam pen than pon me. Mate pare pon me, pare pon un. Lasi pini kethan pen thekdet pu lapu kali sitame nangli arnivang bor-i pon, arnivang than pon chet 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 pulo tangte aning chirunji mate aning chiruiji. Jong he un-e monit aphan ta pa-un un, la ingho mate la ede pen. Sitame ili sitame la e lason, e lapu, e laben pen pu amatsi ili lapu amat menmen osomar aphan bitekang prong, ehem asor aphan bitekang prong pu abangke bi nangne. Athe kaprek atum la nangkesungdunji kali, kaprek atum la nangkedukdunji kali. Ok nangbi pen phlangvek a-osomar si dukji sungji, jinso si un-e, jangre solo kemanpo. Lasi pini alam arjan kaselam lake neli so-arlo atum punon, sopinso atum punon, jongsi choboche tanglo, cheren tanglo, pinang sopo do tanglo, piso somi en tanglo pulo tangte epharman kalilo. Pinso non ansose akeme nangklangbompo, ansose kethek kere nangklangbompo. Arloso non ansose keme, ansose kethek, ansose kere, ansose keplang kephi ta nangklangbompo. Sitame halahai ke ening chebidun nangnelo, emek chebidun nangnelo, epharman kalilo. Ephan apor nangketang ho ili ta juilo, dolo, damlo, ansi ili ta chepachorlo, ili choboche-etlo. Non ke ili abangke esomar aphansi, bang bang asomar chong ansi chepathek, ansi kosonsi chepathekdunji, kacheparedunji, monit kepamandunji ma pusi matha nangpo. Halahai non nangkeklang arloso atum mepikpik apot, non ke nangkeklang pinso atum mepikpik thekpikpikpo, hatum aphansi ne kedodun nangpo, hatum aphansi ne ke-endun nangpo, lahai ke mathadun nangnelo. Esomar aphansi chematha nangpo. Lasi pini alam arjan neli dak siri bikchakpo, mo puthot alam arjan along le chetonglonang, kadokave ta dome thakme, kardom.